Un nomber indudablemente ta mane un echo den e historia politico di Aruba. Henny Eman. Nomber completo Jan Hendrik Eman. Figura politico prominente na Aruba. Un homber di vision, curashi y dedicacion indiscutibel. Ta un persona cu ta dedica su mes masha hopi mes pa Aruba. Tur mainta, prome cu bay Parlamento, nos ta reuni ocho or caba. E fraccion di avp cu e ministernan ta reuni. Enton asina ey nos ta analisa diariamente cu si e gobernacion ta bay na gusto di e pueblo, pero cu nos ta cumpli, cu avp ta cumpli e pueblo su deseo. Anto cu berdad e pueblo por mira cu tin un Aruba nobo. Henny Eman a nace den un famia cu un fam cu ya tabatin merito den e herencia politico di Aruba. Pero pa Henny, su trayecto no tabatin di haber unicamente cu su herencia. E tabatin di haber cu e hende, cu Aruba. Semper el a kere den algo mas grandi cu su mes, e poder di union y progreso. Pero pa haci nan e realidad efectivo, un realidad cu ta funciona, nos pueblo mester entama un lucha pa desaroya nos economia mes of mas fuerte cu e lucha di nos compatriotanan cu a bringa pa realisa desde 50 aña pasa pa realisa e Status Aparte. Como hoben, Henny Eman a enfrenta e inquietud riba kico lo defini su futuro. E lo a continua cu e antorcha politico cu su abuelo Jan Hendrik Albert Eman a pasa p'e, of configura un trayecto completamente di su mes. Su abuelo tabata fundador di partido avp na 1942 y su tata, Shon A. Eman, e abogado di pueblo, tambe a yega di tuma rienda politico di Aruba. Wel, el a scoge pa tur dos. Honra su raisnan y na mes momento duna forma na un direccion nobo y robusto pa Aruba. Un momento determinante a bini cu e Status Aparte di Aruba. Un momento importante ora Aruba haña su autonomia den Reino, transformando e futuro di e isla. Pa Henny Eman y pa nos tur. Henny Eman ta hopi orguyoso y e ta orguyoso di nos Status Aparte. Ta un cos cu a nace den nan, den partido avp y esey ta ta un lucha cu esey ta un orguyo di partido avp y nos tur cu awe Aruba tin su Status Aparte y cu nos ta mira cu realmente e Status Aparte aki cu manera Aruba ta awor aki nan pasobra realmente Aruba ta bas den su mesun cas. E celebracion di Status Aparte ta e celebracion di un status nobo pa Aruba. E status nobo di Aruba tawata bal un celebracion grandi pasobra awor nos a haya e posibilidad, tanto gobierno cu e pueblo di Aruba, pa ariba un manera directo nos dicidi ariba nos mes futuro y pa nos contribui na nos pais y na su desaroyo. No tabata un caminda facil. Criticonan a duda, aliadonan a debati, pero Henny Eman a kere den e potencial di Aruba, aunke e probabilidadnan por a parce den su contra. Henny Eman a sirbi como Prome Minister den dos termino, na 1986, ora Aruba a haña su Status Aparte, te cu 1989, y un di dos periodo di 1994 pa 2001. Como Prome Minister di Aruba e tabata wak mas leu cu maneho y politica. E tabata wak futuro. Su decisionnan no tabata unicamente riba gobernacion pero tambe pa duna speransa na hende. El a lidera e crecemento di turismo, sigurando e identidad di e isla. Na e momento ei, tur hende ta preocupa cu e cierre di la di e refineria. Y si nos tira un bista na mundo e tempo ei, ya ta tin un problema di di petroleo tambe. Anto e ora bo mester mira, bon, nos ta sigui den e rumbo ei of nos mester busca un otro alternativa pa Aruba. Anto locual cu nos tin ta nos bunita playa, nos lama, nos beach, etcetera. E cantidad di proyectonan ca bini pa rescata Aruba door di e cierre di e refineria. El a crea brugnan entre Aruba y mundo. Asina mes Henny Eman tabata mas cu un lider, un tata, un amigo, pero kisas e titulo cu mas ta definié. por tabata su kurason. Tabata un persona komo prome ministro, pero komo politico y hende tambe. E tabata tin un hopi amor pa Aruba. E tabata ke mira desaroyonan di Aruba progresá. Hende kende tin hopi awe defuntu, tin hopi pasenshi. E ta e ta e ta e ta e ta e ta akseptá ku hende ta bini serka dje. Anto mi sa bai kuné hopi den outo, anto nos ta bishita kas kaminda. Unda ke yega, ey Henny man! Si, anto pidi Henny man. Anto e ta hopi bon apresiá ya e hendenan ta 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 gusta kombersá kuné i Henny ta un persona pa mi hopi sosial ku ku hende. Den su bida el a enfrentá situashon i desafionan ku a tèst su fortalesa i abilidat pa resolvé krísis. Momentonan di triunfo ku a duna solides na su herensia i desishonnan ku a duna forma na e alma di nos nashon. E storia di Henny Eman ta un rekordatorio ku liderazgo no tin djaber únikamente ku poder, pero e tin mas djaber ku servisio na un pueblo. Awe, Aruba por wak no únikamente riba e logronan di Henny Eman, pero mas ku esei balornan ku a duna forma na su bida, integridat i perseveransia. Nos lo mester aktua ku husgamentu korekto pa evitá erornan den un tempu sensitivo. Nos lo mester aktua ku integridat, honestidat i dedikashon na nos pais. Den hopi hende su herensia lo keda bibo pa futuro. Nan ta stim'é i e ta stima su famia profundo di su kurason. I mi tin sigur, no, mi, mi no tin ku bisa sigur, pero ta asina ta, su, su famia ta sufri hopi ku su baimentu. Pasobra pa nan e ta héroe di nan komo miembro di e famia, pero tambe héroe pa e Aruba mes, no?